Awak duit ko sana awak ko saling membutuhkan kwa. Manusia ko makhluk sosial ko sana. Saling membutuhkan. Asamu takah muncung di duang kok tak sumbe duang sana kwa. Salimu kedua tu sumbe. Atu payah mango atu muncung na menolongkan sana. Amango aja muncung. Nyampang ako kalau elo iduang ko sana apon ako makan tu iduang ko na mambauna na alamat na dimakan. Jadi iduang yung muncuang kwa saling membutuhkan bantu itulah wa manusia sama manusia ko sana. Jadi na usaw nge sombong no. Sedang sudah lah ye ditolong manusia sampai mati wa manusia nolongan wa. Jadi nak perlu ada pilih-pilih bakawan bagai kok kayo bansai nak perlu do. Lejale di sana tu awak kau makhluk sosial saling membutuhkan. Nak perlu dong ngeh tu nak perlu do. Nak bansai lah nyo nak kayo lah nyo tolong manolong wak ko dapet. Jadi itulah kalau sana kalau awak di dunia ko saling tolong manolong samu jo iduang jo